Усалдан Лугун Сюрбе Бирне Хилигин Бахалыга Терилтелер Халаячилар Кыттылах Республика Тағы Юр Сыхан Хылыргар Департамент Кюхэ Джармуньяға Идылына. Мана Республикаға Луска Аспыцылга Бахару Тары Туох Улеги Тылыбытын Хитнердилер, Итене Бахартан Сарахтах Булуга Белемнени Сарухтарын Тула Капсеттілер. Салгы Нехилег Бахалыктара Кахалғалағы Бапросырын Турорустылар Холобра Урукка Хыларга Бахару Муллары Гөрелеві Джонга Хамнастара Белегин Дөтөлінелеген Анал Техника Тиебетін Онтон Датын Кахалғана Аттатылар. Муньяқ Сүнюнен Улус Джахалтата Она туста департамент биргөрелер сөбіленге элебат тастылар. Казби денелеке кырыты хүлбетче эти рансовый огны тушитель бар болық тахтен. Бәдері бюджеттері тантылағаларғыр. Кырыты үстет бензипила бар болық тах, үстет мотопомпа бар болық тах, ол барта рукавалақ болық тах ден едевит. Онда казби денелеке болдаған ати үстігер противопожарный дружина дембар, ол джон уверенен нады дебит. Бұйылғы кетінші уайты ғылақ пожар опасный сезонғы бі білім болуқ тақпыттен әдәшті тұрып.